Welcome to Borok Paramedical Institution and Technology. With the state-of-art facilities, we are here to improve the quality of paramedic education in this state. With courses like BSc MLT, BSc RIT, BPT, ANM Nursing, BBA Hospital Management, and BSc Optometry. Our institute is affiliated to Tripura University, a central university. We have experienced faculties, well-equipped labs, and brilliant infrastructure, along with hostel facilities and placement assistance. We promise to build the best paramedic career of our students. Borok Paramedical Institution welcomes you to shape your career with us. Borok Paramedical Institution and Technology, Khumlung. Kaisa lot par wngkha. Amo pore 12 bar. Tini dino je phaimanjaknai chini 18 ta panchayat ni jotto sengkrak tei sengkrakjwk rokno norokno belai belai khe hambai ma janogo. O jora hamyani bisingo taklai bosor 2020 belai kirima singcha. Corona ni effect wngwi lakh lakh borok thwi tongo. Chini Tripura rajyo bo hai kheno thwijak. A bisingo phano jat dophano mwthangna bagwi nai chwng jeba bo khe khaklap phehelwi nai bwskango abugwi nai phaima bagwi norokno belai belai khe hambai ma janogo. Tai tini o pandano chalugwi tongnai, tai tini pandani twiphang, tai jotto organization ni kusuba okrarokni bung khuluya, jotono waisa bai khe chini party IPFT chwngno twidulnai, chini kormochari bedek, tai chini kormochari ni tei kaisa TNEF bai tabuk TKS, chini chhatro songothon, tabuk ani se swkang kok narwklangnai, tai ani sikla bedek, tai bwrwi bodol, tai chini gari chalok IMWU ni bongni bodolno bo hambai janogwi, tai chini phan kwrak haste ha kotorni bagwi choba tanglai phaima yagulo tini nijini nogo kiphilwi phaima pore borok chwngno logi rwui nai, chwng bai himwi tongnai chini TPP ni phan kwrak bodolni chini sir chwngno belai khe hambai janogwi. Tini o pandani bisingo jehetu kok narwkdi hinjakha ba, ang short speech ni bisingo obono sana chesta khainai tai obono koimung narwknai je tini chwng tangwi palailaikha, tangwi palaijakha, ba tangwi palaina nang. O jinisno twrwk twrwk ansai ukulok sanai rokbo sanai, thajing ansai bwskango sanai bo sakha. Ang main kaisano sanai, tini belai khe kwpal hamya hai se ma tongo. Hasingo recently ang rok call kaisa sopaikha. Kanchanpuro tini nijini Tiprasani je ADC mama salno palai tongma se, aro chini arokho doptor bai khe borok rwkhlaijak tongkhu. Mane norok jati jati program pairwdi, problem phano wngmano. Sabo problem khainai? Ang direct swngkha. Sabo problem khainani? Ani ha, ani ichha, ang jeskeban tongnai. Nwng sabo? Who are you? Oboni bagwi ang borno kok kwcharkha, ja wngmani chwng nainai, norok nong program continue tondi. Norok nang thangkhe ba, amoni jinis bibechona khaina khe chwng bibechona khai hwnwi borno srai srai sai rwkha. Tini ang oro kok sana muchungmani khe, tai omo se swngna muchungmani khe, chwng Tiprasa bebagwi thumlaikha hwnkhe 13 jona swkao, 13 lakh hwnkhe ba buini le 40-50 lakh kai tongo hwnkhe. O jagao dal bidal chwngno eroi poroi uroi uroi khai tongnairokno bahai khe sini lainai. Tini jotono thangsani kok sana nango, omo hai dino thangsani kokno sai thanglaio. Kintu bar je twi dulnairok bo jagao twlangwi nai thangsa da swnamna nai, na hakor da khiklai butharna nai? Ani proshno jotoni thani se. Srai srai sana muchungo je ADC twi phainai, tai ADC twi phaima yagulo ADC no manwi tongnai. O jinis borok bai de chwng logi tongnai, na omono urui purui khainai rok bai de tongnai? Ani suja suja kok, ang thaising slogan bo srai srai sai tongo, buini tola tongya, buini tola tongbo maya. Nijini ha, nijini ha oko o hayungo kaham kwrwng tongna bagwi nijini risa, nijini kokno bachirwi tongna bagwi je songram dini dini khaima tongma jaga. Nono kirinai, nono lasi ang bomnaiya. Kaisa kok ang muitu mano, chini Biswajit Daimari, Hemanta Biswa Sarma, chini je Guwahati ni tai MP, borok bai chwng kok salai phuru norok jotono muitu manano, chini Maharaja Bir Bikram o swkango chwng bini oko palai thango 19 tarigo. Bini jephuru birkhungni bumung swlaijakna phuru chwng Guwahati thangjak, chwng swngjago, "Acha, nongni raja mang sing tongkhe, borok bo tabuk oro tong tongkhe, bongni mungwi bo kisa khaidi, nong mungwi ordek khaidi." Chwng compromise khaimaya. Compromise khaimaya hinwi saphuru chini youth ni president Dhananjay Tripura saka, "Compromise khaimaya khe bahai khe wngnai sir?" Hwnkhe ah jagao chwng tei kwbangma proshno swngkha. Swngtini chwng kaisa sajakha, "Norokno to, nokni o bubagra to tin, borok nokni jodi 10 kani hwnkha khe tin kani already buino bagwi kwlangjak bwle, bongni khe adhikar kwrwi." Hwnkhe chwng kunu sana kwrwi kha, srai srai ang omo sana naima se je aphuru je o je kok swngjakmani, obo onek uansukthai tongo, chini bo bul tongo. Bo jaga o chwng wngkha na nang, usula nang, bo jaga abukna nang, o jinis no chwng sina nang. Tini amoni bagwi joto Tiprasano hamjagwi tongnai chini boro boro leader no o monch ni hoite ang kok sana muchungo. Jotono para khalaikha hwnkhe swkal mwtai jotono kaham hamya jotono ma phunlaio. Jotono Tiprasano hamkraini bagwi himlai tongo hwnkhe bwskango tamno bisi swkang nang. Amono thikma khailaiganai bwle. Babu bagwi kwlangkha 10 kani, tin kani already buino bak kwlangkha. Twisa kinar twi khe je twi yorwi tongo, o sat kani twrwk twrwk kwagwi tongo. Hasi kwrwi khe bo jaga rajniti khainai, hasi kwrwi khe sob bai tongwi nai nwng, bokhorok phalwi chanai, chinta da khainai, nijini sinimung kwmai tongo, niji kwmai tongo. Mayani mankha hwnkhe thangsang di hinwi chiri kwlango. Dukmali bazar koi bajan chiri kha abo to chwng bwtwi singya khuna, aphuru simi o rajniti oro hapjak, 70 bosor kajak hwnkhe ba. Chwng bwtwi wngphuru simi kha sidrom simi nugwi bo phaio. Thangsang di, thangsang di. What is the meaning of thangsa? Thangsa ba jotono thangsa bwle. Public ba jotono thangsa tongo. Norok se biyang urai purai khai. Amoni bagwi nong thani humble request, yakung khulumwi nai lo oko sanjao. Urui purai ta khaijabai de. Tiprasa hainse din hamya o choli tongo. 2021 o khe census wngano. Borok kom te kom te hai komwi tongo. Kubun dopharok 39 lakh kajak, chwng 13 lakh se. Borok khoroksa wngwi thang hwnkhe tin jona kwlai tongo. Nwng bo jaga sogwi nai tong, uansugwi da nai. Tini oro party wngwi samani ya. Tini hai din, Tiprasani din. Awan chuan chawi nai tongthokna dino, kono political no, ang niji thikno political ni kamchwlwi chwngjak phano ang political ni kokno sana thanglak. Phari, tini hai dino swmai kwthang tangano. Kwthang kubui chwng ta phano bubagrani bwsa hwnwi hwnjak tongo hwnkhe chini thani thwi kwrwi kha da. Borok khoroksa Doctor Pothe, bo Germany, bo samani tamba, "If there is no land, there is no nation." Ha kwrwi khe kuno rajyo tei desh kwrwi. If there is no land, there is no culture. Ha kwrwi khe nini kuno culture kwrwi, nini rignai risa, nini je kuno kanmung chumungni kuno dam kwrwi, nini chamung nungmung jesa phano phunugwi tongdi. If there is no land, there is no politics. Omo kaisa kaham khe uansukdi. Ha se kwrwi hwnkha khe rajniti borok thanai, rajniti no tongno, rajniti no ta torjakdi. Tini IPFT bai BJP sorkar tini chawi nai Tiprasani bagwi je khainai tang khain tongo. O jagao khum bagan, o ganani sasino Khumulwngni sasi chwng oro program khai tongba. Borok khoroksa ano sao, "Norok Khumulwng naikol hwnla? Khumulwng, tam Khumulwngno naikola sa, tam ang ba bagan nuko da, guard da?" hinwi swngkha. Hwnkhe borok chong nong Khumulwng chwng hapna phai tongo sao. Hwnkhe ang bono srai srai sakha, "Khum bagan ba nwngbo berai di, angbo berai chini headquarter ba. Aro bo tam nwng hapnani, bo hapnani sai tong ba." O jinis to bo political o se twlang tong kha bwle. Hwnkhe ang bono sakha, "Ang oro local wngwi, ang oro hom omthai thik kwlaiwi ang nono kok thaisano sanai. Tai jotono phano nwng swngbo naidi, ano simi ya, bui bai bo nwng omthaino sajaknai. Jodi the city of flower, khumni baganno nwng jodi bongbrai wngwi nai nosto khaina phai hwnkhe, tamjani wngwi nai chajakno amle ang bo sana kwrwi kha. Je ang nono sama hai nwng bui bai o kok sajaknai. Srai srai o moncho no phaite sana muchungo, jodi Tiprasa no nwng hamya khaiya thang tongo. Ang example nai ma saka, Tiprasa ni bagwi chwng jodi nwng hamya wngwi bachai tongo hwnkhe, i sikla bedek le nasigwi tongwlak hai se. Sikla mane youth IPFT nasigwi tongwlak. Young Organization Unite to Help, sikla jubok organize khainai uansuk laiwi bachawi thumsa khe chubana bagwi phai tong. O jaga o bokhorok phalwi charwnani jora rwglak. Ani babuni je jaga pak glangmani sat kenwi already kochogwi tongo. Abono ang thang thang khe khoti buwi nai, nijini sramwi nai, amoni pore hari kaki, hari ama. Chwng tabuk rajniti khai chalaino, tei kisa bohok torlaino, a jinis uansukano. Kintu taole nini o kwpal tisumo nangjago. Rangchak hai khe chwng rwna bagwi, rangchak watwi warna bagwi je samung tang nangjaga. Nwng thampui hai khe ano, ami twma khe gan sunabo, amtwi hai khe saui ani thwi nungna nai khe le, tam jani ma khailaino, abono ang sana thangliya. Aboni bagwi bisi bara kok sana thangya. Belai belai khe hambai chini tini media je o khai tongnai rokno bo. Tai tini o pandani bisingtwi ang o kok kwcharo muchungo. Tini hai din o rangchak sal teisa manphitwng jora kesem bagwi chwng agini hai khe pura o kok phunugwi maliya ba. Aboni bagwi belai dukhito. Haiphano jora hamyani bisingo phano chwng hai khe teisa come together wngwi nai. Naithothok khe chini Tiprasano phunukmani kaisa ba buino phunukmani je chwng kwthang kubui tongo, chwng jesphano khlai mano. Chini thani unity onek tongo. A jinis phunugwi nai norok phaima bagwi teisa hambai janogwi tai chini twiphang rokno teisa hambai janogwi nai ani kokno oro mwthangkha. Tiprasa dopha ayuk lokthung, joto Tiprasano hamjaknai dotino thangsa wnglaisithung. Hambai. Welcome to Borok Paramedical Institution and Technology. With the state-of-art facilities, we are here to improve the quality of paramedic education in this state. With courses like BSc MLT, BSc RIT, BPT, ANM Nursing, BBA Hospital Management, and BSc Optometry. Our institute is affiliated to Tripura University, a central university. We have experienced faculties, well-equipped labs, and brilliant infrastructure, along with hostel facilities and placement assistance. We promise to build the best paramedic career of our students. Borok Paramedical Institution welcomes you to shape your career with us. Borok Paramedical Institution and Technology, Khumulwng.